Satu, dua, tiga. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Astagfirullahaladzim. Gak tahu ini di bukit apa, tapi bagus pemandangannya. Asik sih pemandangannya, mantap. Tadi kakinya berdarah dia. Akibat terplanting. Aduh, dia nggak bisa ngukur sih. Sama lagu juga, cuman ban dia karena nggak mendukung, bannya masih standar bawaan, jadi kurang gigit lah pastinya. Kalau di tanahan ya wow, udah pasti juara, karena itu ban tempe. Ban tahu udah biasa, ini ban tempe nih. Masih explore baju mas ya. Wah, jadi video-video kami itu real, nggak ada ini ya, nggak ada rekayasa ya. Aduh, apalagi main gimmick. Wah, kita nggak pernah main video-video begitu, nggak jago, nggak bisa malahan. Jadi memang kita untuk video vlognya memang kita lebih ke daily vlog. Kita daily vlog dan explore sesuatu yang memang menurut kita bagus, atau perjalanan kita ya, pasti kita akan dokumentasikan dengan menggunakan Sang Raja 135 cc. Puas ya pokoknya. Semoga malah bisa kebeli satu lagi nih, ada niatan buat beli satu lagi, cuman masih proses apa ya, negosiasi panjang. Karena belum menemukan titik temunya buat ngedapetin motornya. Ada satu inceran masih original, tapi harganya masih selangit. Nunggu harganya agak turun dikit baru kita sikat. Ini jalurnya udah kayak buat sirkuit nih. Wah, jalurnya memang menghabiskan banyak rem ini. Jalurnya emang sepi, cuman kecil, takut ada ayam nyebrang aja. Masih jauh banget deh kayaknya sih.
Oh, kanan. Assalamualaikum ya Al-Fatihah. Oh, bismillah. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi alaihim. Skir. Memang jalurnya sangat mengasihkan ini. Udah ke jalur gedenya nih. Bismillahirrahmanirrahim. Kita jadi touring ke Banyumas ini, muter-muter jadinya. Emang terkenal jalurnya padat sih di sini, apalagi arah Cilacap ya. Gue paling belakang, nahan arlang nih. Yogyakarta, Purworejo, oh kiri. Mana Yud? Baru ketemu Tony apa orang? Orang wis. Baline bae mbok. Balik ke bae. Iki ketemuane nang kene kono karo. Ning kene. Nang Tangkot Sudir. Aku balik kok lewat ngendi? Arep lewat Dongkal Maning. Tunggal Manja. Ya bae motor ning kok sudah tekan kaen perapatan lah. Berarti ke jalur siji-sijine kan gue maring mana? Ya wis ora apa-apa. Kamu aku video beradung pasnya wae. Iya, tok video. Mana? Kita kelas dulu di sini. Astagfirullahaladzim.